Seribu mimpi berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku ragu. Woi, bro, apa kabar, bro? Kotor tangan kau. Cak ini gawe kau. Cak inilah, nak cak mano lagi, Cak? Dak malu. Awak bujang, tamat SMK, begawe cak ini. Ya Allah. Kan yang penting halal. Tapi malu. Ah, iyalah. Kau begawe mano sekarang? Cuman aku begawe di ini nah, perusahaan sano nah. Lemak ya? Iyalah. Sudah, aku nak balik dulu, Cak. Mano? Balik dulu. Alah, aku nak balik lah itu. Lah penuh sampan lah. Oh, lah penuh, eh? Ya. Awas. Balik dulu, eh. Ya, hati-hati, Cak. Ah, kotor lah, tanda aku. Iya, kotor tangan kau. Ai, gawat budak ni. Jok, balik dulu, Jok. Oh, ingat, bro, jangan pandang orang sebelah mata. Semua orang sama aja. Goodbye. Berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Semua orang sama aja. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah. Oi, Bang. Gila ni. Gila, eh. Ah, bukan. Kawan anak bos tadi, eh? Anak bos yang mano? Yang tadi. Oh, anak bos itu? Iyo. Tadi aku nyengok dio cak begawe di sini. Bukan, Bang, begawe sini tu aku bener yo. Oh. Dio cari kawan di sini, mano kawan yang mano? Bukan itu nah. Aku dak ado gilo, Bang, sebenernyo. Kalu nak nyebut gilo itu nah, gilo lah.